erigen Ötüp turgumuzçular köp önür poskırgı selinden Sıykırbın eldin tarıkın Sıygızıp çertken 3 kılga Yeneken günün oşolor gemi 5 olup 100 yılgı Görgünü kaygı süyünbey Köp talant öttü bilinbey Alemi çertken güdürün almalı vaktın türündey Moyun berbey burungu Mömösü turgan gübülbey Aytılbay kança mun getdi Açılbay kança sır getdi Çek koygon zamanandağı çertilbey kança gü getdi Geçen akından çıkmaz tengdeşin alemi gülergendeci Tolkuta tokkan adamdı Tokongdun çertken gerbezi Min gıyal toğuz kayrıgı Min joluk kumar gambagan Toğluka belek katarı töp jürgün tokam arnagan Aylanıp şаңду дайраган алгачкы күнүм булагы Тапталган эки күлүктөй комузу менен кыягы Аксакал Мурат адыны ала тоо бүтүн таадыды Эли менен бир көргөн эскини жана жаңына Жаштарга берип нускасын жалп элге сиңген кадыды Гүү чертип таңдың атырган кече гүлөрдөн көңүл ачылган Таланттуу Ниязат өткөн тарыхаң аты жазылган Айдар адынын көйрөңгү кыргыз жок чыгар укпаган Бизге жеттер бир кайрыгы бир уксаң койдон чыкпаган Ала төбелдин сыймыгы кечен атактуу залкар комушчу Устасу күнүн ыбырай урматтап сүйгөн комусту Кайрыктардан чертилген окшобой бири бирине Өзгөчө мукамин кошуп комустун назик үнүнө Уюткан жанды күйлөрүн оккоң бир келет күнүгө Тереңинде күү толтура тиги теңдеси сусу көл тура Көлүнүн окшош өнөрү карамол дөзү зор тура Кайрыктары таптаза комустун үнү башкача Таң калтып чертип жатканда тийгизбей колуң капкага Мотаны билбей калганга болгон деткедің арманда Эгердең азыр бар болуп эң сонун билим алганда Атагы чыккан бак болмага балким ашпагандан Айлана шаңга бөлөнүп кечең атайырдап турганда Өзгөчө талант эсекен окшошуп талбас мууданга Эки күн чертсе талбаган эл батып рахат жыргалга Өзөндүн суусу соолгон сут кечең өнөр пост көзүн жумганда Кайгырды калкым атайдын өмүрүнүндө азына Калса да күндө келе албай калкынын сүйгөн кашына Мезгилдин окшоп күйлөрү мээримди көрктүү жазына Кыдымдар ой жашайт бөксөрбөй ошо кыргыз келе болуп казыды Атагы чыккан калкының эмиң айталы бүгүн шекеңди Атайдан кийин комустун алгалап шаңын көтөрдү Карганча комус кармады Каруусу күчү талбады Күйлөрүн чертип жатканда Бүлкүшат эле жанжагы Үлгүсүн алып атанын азыр улантты жолум балдары Ак калпак кыргыз унутпайт кечең Асылбектей чеберди Талыкпай күндөн өстүрүп табигат берген өнөрдү Даада күйлөрдүн аткарса дала эл шаңга бөлөндү Ал эми талыкпай иштер чак эле Комуска колуңой так эле Кече Шекербек менен атайдын черткенде көркү бар эле Эстешет бирге жүргөндөр эмгегин өзүм билгендер Мейлкан бизге келсе деп мейлкан чертип берсе деп Кары жаш тегиз самаган Кандай сыноо болсо да калк намысына жараган Эл сүйгөн чебер Мейлкана Ошоң эртерээк кеттиң арадан Кайсы жерге барса да кадырлап тоскон жашкары Ардайым элдин эсинде ушул айтылган комуз алттары Кылдары назик бул комуз кыргыздын сүйгөн аспабы Үн салган жансыз жыгачка укмуштуу татаал кесипти Кечең устадан кими баштады Белгисиз болуп калса да белегин элге таштады Комуз түнүнүн кыргыз эл булбулга теңей жаздагы Кылымдан кылым куланган кыйындыктарда сыналган Байыркың өткөн эр менен бакытын көрбөй кубарган Ыйласаң ыйлап бул комуз ырдаса коштоп кубанган Эл менен комуз эгиздей эч бөлүң үстү бөлүк Кандайча деген бар чыгар бириң адамда бир өрүк Анткениң экөө бар жерде гүл кушат көңүлдөргүң ой гүлөнүп Бабалар берген беректиңа жаштар барктайлы сакта түлөлүгө
Desem soğuşmalımdı, anda men unutmayımdan kazarımdı. Kantıla bolu başçılığı, kaktabay sorgun kanımdı. Yaş baldaranda süt turgay carmanın cıtın sağımdı. İstesem yürek zirildi, teleste boşul çağımdı. Aylanıp gelgis kayradan, al gündür biske bağında. Ataya gelse konuğuna, bay koldu barında. Görgözüp martıp belgindi, götürüp vurup malında. Tamtığın kalbay cügürüp taşıydın çay mayında. Bir o geçir oski, bir konuk var karabay çayın anında. Açkadan ölgün kim var, hep sındırat gayra şağında. Hep de bana içkilik tapsan, madan tabi deyip surabadında. Kalganın gördükçe yine de boy çirkin kaşaytıp dura canın dey. Tokçulukta oday salmakını umulu götürgün adam götürür. Gözüne perde görünbey toy selege bir eselek. Argimgen gözün tengebey asmanda kalat köködüp. Gördüğüne canın görgözü balın şeytanı getir cetedim. Harada ceke beres var, baylıka mülk köçirengen. Şırdaktan başlap töşögüşü kalıp şıpka tirelgen. Folunan tartıp duvalım boşot boy salgan gilenden. Görsün dep talpak terisin timele gör gösme kılıp civergen. Törcekan götsön kokustan tul tuyup karap tünörgön. Dünüye marrın bolsa dep dilegen üç mal kudaydap. Ortonkun üyden nar ötmey os kuyda jatat bir aydap. Anan gilendin tügü sınat dep törküyge giret mışık çatımele baypakın çeçip cıngaydak. Artıkça tursam debelden alalat kımbat mebelden. Serban kasıybay jaltırayt idiştin türü degenden. Koyulgan bu yumantaga oşo kozmaka jetip tengelgen. Sanası daim mülk olup sarı çay beden çedemgen. Altaygaga çen jö barat tavılsa düğüne bedenden. Oşentip jürüp alırgan akçasın arbın gamdattır. Alıska talbas sorgodan bırak bula volga tandattır. Algandan tartıp içine yürek adamdan birdi salbaptır. Balonum kurup kalattı baltı jılgamap garajgan alturga yapkat gagılı balbaptır. Kozduğu daktan taldırgan, koçkorga biri saldırgan. Tamşandıp göstü taldırgan, talaska biri saldırgan. Oymosu baştı mangılgan, oşçaka biri saldırgan. Jalangda bokşop tülküge, javışıp kondu mülküne. Momoloyçıma kemirip, bürok moynuna düşpeyt bir güne. Oşondoy gebirişi ruğundar, bir gezde sıylıktan aldı çirkine. Aldı kanata mekedine, andaylar cerge girsin. Karımbay bolgan garit barı tuyagım aldın eseptep. Baladay görüp jalvarıp başından sılay tulagım yüzün kaçan ösöttep. Gözmon çok taga tuyuna gösteyip ölüp ketettep. Eştaydı bayday teşekin aytudan çok çüy teşektep. Kapızdan soysa bir ulak kazandı görüp kaygırat kap kara taş edecesektep. Artınan kalbay uruşat hayalın karga betektep. Hanın kozusu jatat koyundan ulagın oynay canında. Tekesi menen koçkorunda tuğsa dep samay toyundu. Aytpasandan argim tüşünü tandayacan yaşayt bitirep. Jalan et giyip çapanın kışında canında turat titirep. Kuğucu üpedin cipmenen kurcanı balı bütürep. Yemin akbaral bolup kerilgen ağın akçanı görsen edirgen. Hazır ak sözü başta edecen kına fütsyanka gelinden. Harakı yok tamaktın apkedüğüden eringen. 600 gram koşaytsan adedir bey temingen. Balanca somsogam de baykap tura töngüngen. Özündeki kızısan örçi baştap demilgen. Tamaşaga çaptırıp içine tartıp koysa cenginden. Alamanda bandaydan turgan jangayda. Kapçıgın surup çıgasın o çirkin gayraga tartpa ödümde. Emi dükkançılardın türü var, alardın türün bili var. Açuğusu gelse ki biri dönelen aşırıp satmaya cini var.
Ayıbın aysan acıldap araktan açu tili var. Korkpagandın sebebi tiyarta kolda koyucu piri var. Misalımını görüyorsun metrili ölçüp jatkanda. Al çıtыңды çoyotlagmanday çirenip turup tartkanda. Bomposuy menen peçeni manisi başkan aytkanda. Baasına gelsek alardın barine birdey satkanda. Anan altı bet kalınga kaska. Ayavay örüp karmata tarjaktan uyun japjakın 60 metr bassanda. Alar öç bulup jaş kız baldarga. Göbünçöngö çöygön kempir çaldarga. Aylandı başım mangılat akçaсын berip alganda. Karatıp turup jep alıp kaşaya canın tanganda. Aylası getip kariyan adam dep koyo tızdaçın. Balama kirep çayga bargandi. Andaylardı basmada sındap tile jatabız. Geri cebesin görgösü burdap tile jatabız. Ekinci mınday kılba dep ayap tile jatabız. Istatiyada kongo tayap tile jatabız. Oңolgonu durus oңbogonuna kapabız. Kıydılardı jön koysok kınıtap albayba. Bekir okat eken de 5 salasın salbayba. Alkımızı kandaydın alkından be karmayda. Görbök söngö salbayda. Alardı görgöne de jerden aydaydı. Alman bir toylu karadı, aldında sarı tadanı, pulpurgan güldür yügülüp, kutuktap turdu balanı. Tutulsam dip Kıtaydan, kuvanıp sыстың adağı. Жолдошу жанда жарағы, жолбұрыстың ғана сүрді қараның. Жорытқын желге қошылып, жолаучы кетіп барады. Ақ жасқанды көрдім деп, ат үстінде санадан. Алмадай башы кеңгіреп, алысты қарап желбіреп. Күйлігі судан кечкенде күн өстü жекең өткендің артынан дүбір туылды. Алман бет ұғып бұрылдың асылды көстой қалың қол аққан селдей құйылды. Қоқысынан жаңылып, мына қолғы түсті құруды. Қармалашып чамынып, қан қоңырбай ұдығы. Қолдың түрін көргенді, қорғылытып жанымды. Қорқып қачып өлгенші, асаба тусын жиғайын алдаған кешім соң келсе. Емің арбақтар бүгін жол берсең. Жалтанғаным жарабаз, жақаман қармап жол келсе. Қайраты ташып сел болып, қайрылары жоқ бел болып. Топты беттеп чамыдып, түнерін айса соңғанда. Аралаша келгенде, алекен көбін құдатып. Арқыра боқ тойғыл жерін, арышын керіп чуратып. Қырғынды бала салғанда, тарудай құндай Қытайды тақырды чоң алғайда. Таратып чилдей сай-сайға жері таянбай салышып жеті күн өттің арадан. Бүгін жетіктің бойы қараған жет айланып тұрышып, жеткенін айса сұнышып. Жел мұғыз Қытай талаған, қиямат кетер чағында. Қыл жерен ішке жараған, қанатты құштай қыл жерен. Келген екен тапқанып, қайнаған құлды қақ жарып. Талқалай тейіп кейсін, ташқа жайып месін. Ажалға бермей сан құлдың, ошындың алып қана чықтың есін. Алаңғы чабылғын жоқ, қаңғайлардың зор қалса. Айсаны қармап қолына, алман бетке жетерді. Беріктің тибемін көтерді, берестен көріп енесі. Берен тұрған дегөзі, қапталынан қачырып, қарысынған қаматырып. Ошындың енен жетердің алғаранын үстінін. Алу кенің қоңырды, мұнаңырғы тағойып өтірді. Қара жой ұлышы шайлар, бересте тұрған дегөзі. Берен тұрған нересі, көздігінден жаңылбай тартып қалды шайлар. Ең ұшынды белестен ғана көріп енесің. Берен тұрған дегөзі, көргенді жаның ачанып. Қоңырды қалды қачырып, ажалдай ұшқан қаратты. Айлантып чаңғаз судатты, қолы тиівенеңдің қорғошын оқсияқты. Өте түшіп бұрды көчіне қыды суыр арқан бойы қалғандан анық башын кесмеге. Аңдыған ғанаң ажал жетті.
Kangaydan gelgen ku bergen sır barang sunum tu beldin barangdın uğu sayıdıp paygambarday enengdin başının kanı cayıdıp kişenip gülük kılçaktap kaldı çanga basılıp kaldaygan yeri uçaktap kanı tamgan yeride kayыңdın çıktı bürünüp uğluna kılıp kısmattı uykuga gitti tübürük urgaçının nasılın unutmay ayta yürürük oşo kezden Almanbet eşittim elin günündep enekem tiygen günümdep tuş boldu dep kandayga tula boyu dürüldep aykırıp Alman girgenden ak yol borstoy tiygenden aldı kaçıp birindep kangaydı çildey taratım kısılgan geçip baratım artılganlarga denesin asap tugüngö tuş bolup Almanbet kördün genesin akıret ketken bilemsin ökümügü çajalga ötübet tepkiridele sumbulada yenesi sunganda kolgo tiydele alıp julup Kıtaydan aldına turan görüp aybalka kılıç diygenden alsırap kanga bölünüp sıztagan janga kayılda cesir bilgispey görüp sıztı belin kıl jeyrin sokkun jelge tegelip kızım çurkay bergende Kıtayынан kutulup kündük jerige gelgende gülüstün enem söğün kömöyündep bir jerge estep ötüp yürürmün eriteli geç görgöndü hayır koş enem sütün geç kaldırdım seni tuğbelge topuraka gömgöndө topago jaşık tөгүлүп тоолой бургун берендин токтобой ой бөлүнүп Enekem dep kılçaktap esin ok uşaktap ep tep atka mingende kanındırбай kaçırıp kalın Kıtay girgende oynok togun kıl jerin oktoysuzdu bilgenge kara bulur adam yok kan maydanda yürgöndө çamınıp kirgen Kıtayga çagılganday tiygende kırgındı bala salganda kıyamat geççoң algayda alangı çabulgun yok mаңдай jagın karasa enkeyiş tartkan yol eken elden başka görüngön bul sevi жоқ кол экен капталдап түшкөн жол экен карасы селден мол экен алды менен чамынган ал жолойдой ер экен жетиктери жанында жери термелген чагында каптап келет калың кол ошонун нары жагында талазы баскан туманбы ташты жарган кыямбы талкалап ушул ааламды такыр күлкүн тиябы жети күнү каптардай жетиктери сыяга ошону көрүп туру делең Асискандын Алмаңдын айласы жаман куру деле алаңгы чабылган жок каптап Кытай туру делең ошо кезден Алмаңдын качууган оюн куру деле муну мындай таштайлы ошондон Эрмажиктен баштайлы келгендерден кеп угуп Асискандын Алманбет ара көлдүн чөлүндө алышып жатан деп угуп жалгызга жардан берем деп жаңжуң менен соломду жаңчып туруп керем деп жоо жарагын белендеп капталдап жүрүп жошулуп Алманбет кошулуп жол көрсөткөн жанында жолдошум мажигер экен жергелей турткан касактын жерине келип тур экен атагы ташкан күрпүлдөк агыны катуу суу экен ак көбүк чачы биримдеп арыстандай күрүлдөп алдында кирип тур экен ошо кезден Алманбет толкуган сууну буйгузуп толкунун жараң урдуруп кыл жейрем менен жидетип коштоп жанга мажикте жечип өткөн минетип алды жагын караса ошо кезден Алманбет эңкейип белге чыкканда эл карасы көрүнбөй ошондо тунжурап касак жатыр жанындагы карасаң Эрмажиктей батыр жоо бөрүсү сырткандар жолдо келе жатыр аркыраган шамалдай аттарынын басыгы келген жери булардын көкөнөр деген көжекен салтанаты башкача ушу салда касак экен жоо бөрүсү жакшысы ушунун кери көкчөң экен башчысы көкчөнүн түрүн сураба тоотуучу түрү жок топон суу жүрүп каптасаң ажалда экен айбаты ааламга жетет кайраты качырганын кагуучу канга бөлөп салуучу төрөсүң экен касактын мына төбөгүң ачыктагы атаңдын гана көрүдүн Алманбет андан жолулам ошондо карап эле турган кезиң Өткөн замандарда калмак кыргыз чабышып биринен бири жылкы тыйып алышып турган жоокерчилик учурда тоолуу бир кыргыздын айдында бир кишинин Эрегул Жорогул деген эки уулу болуп, Эрегулу бир келген жоодо эрөөдөн өлүп, Жорогулу жоголуна түшүп кетет.
Kempir elüden aşkanda çalaltmışlık adam baskanda kayta bir erkek baladı oldu atın karakul dep koyup ayet apanı cinap akıldaşıp bu der içinde dursak yurt içinde dursak ımırkay demedi beker kaçıp yürü öldürüyor adamı sandan bir alatoğunun arasına aska sakasına alıp varıp balavuz dep dep septe 18'de çıkarıp kayra ayılgap geledi dep göç betişti. Aradan 6-4 tal geçte giyim geçecek eliktin çağırçı kulağının terisinden capşla bir dep durup antaraşı mantara ton antara tumak kılıp verdi bunu karakul giyip oynap yürüdü. Oşentip gündürdün birinde atası uğa çıksa uğulu ardından atada verirse bayağı karıp kalgan kişi ukkan yok deydi. Adis bulgun mergen atoğunu bir basıp butoğunu bir basıp kap kaydaşıp getip kaldı. Bala jetpey yürüp oturup atasının yoluna oyna oturup geçkemağa uktap kaldı. Atası oşol güneşte getalmay kuru kol kayıttı. Gelatı oydu değil mi? Karakul altından atalap çığa kalsa hiç pıldosa koluna karmada salganda eliktin çağırçı kulağı olsa ulun suyunu kalmayıp bile dep gelatsa çöp narası kıymıldayıp karaysası eliktin çağırçı uktapçıda tahtırcı verip canına varsa özünün balası oşonda botodoy bozdup kapkaydağısını aytıp bozgup çatlayıp durgan yeri oldu. Badama ben giyik tongaydan de giygizdim ay botom ben gülgünümde tvoti gizdim botom. Oy 6 yaşka barganda adam bolup doy kalganda babin tıva baysızı yerden doy giygizdim ay botom. Ada turgan bolgonsumu yarattan bu altındı da kaydan süngüldüm ay botom. Hey oy hazır ben atım aldım da oy badamdı da botom aylanam kadar tegizi karandı doy botom. O kaydan dep bulboy turbayva kaşka baktında ortosu kabilet kadar gençiden acattı doy botom. Oy kağıdayın yaratkan ertenmeden bana durmamış kanım biledim geçinde de kalkmaz canım olup kadam bızı botom. Üydü kalgan don eline ölügümdü doy götürüp badamdın atılandım dep kalkmaz canım olup kaldım dep men bugün ökürgüne boydum baramdı doy botom. Oy karam oy bugün bir kaçtım elinde kaburga bir botum canımca yanıma durat canımda bir botum. Oy bir başka görgöy kalganga kalkdayın doy kulunum senin karanındı doy sarında doy botum. Çok oydum adam doy seni dep emniçin göçtüm eken donayında doy botum. Oy kalkdayın doy kulunum senin kıpkızı dakkan kanında doy botum. Sadaka bolup gedeyin ay tıvırçılar çıkarmayacak kan canımda doy botum. Oy karam botom oy botom. Dep botodoy bozdop kapkaydağısın aytıp bozgu alatoğunu жаңыртып askazığını kavuşturup balasının ölüğünü götürüp alıp jönödü. Adem üyde kalgan enesi olsa da açıptın arjağından tappay berjağından tappay minti uylap jönödü. Oy kayaktağına beninde görkümü bay botom aydanayın doy kaçaçı canına mangıda gör. Oşa calgız ele kalgan doy nerseni botom. Oy tetiki kapçı kayacaktan de ün çıka doy botom. Oşol bir kapan uday da mumçun çıka doy botom. Emleketin doy bilbeymin bugün cürögümü caban doytum çıka doy botom. Kapkayda cabanda sana darbedim bütkön boyum
doy çımçıda bir otom özümde hiç gücüm İdağıma gidip doy burkuna boy otom bir meleket borçuday Udağım çuğulday çurkuna bir otom Oy bada baba desem bolsa ket hap kaçan katkan güvem çekay kokuygun kaksaysına dege sırkıra bir otom Ey karam hep gelatsa avuşkası adından çığa düştü. Kempirin görü oşunda bildi bakırıp koyuvergen yeri avuşkanı. Vay biçe Öy bugün bir avuşkandan deyal getkedi kempir kadın ki kuvattı da gözden bay getkedi kempir Oy baştaki daydı budan bay Karaçı bay kuşumdan da şay getkedi kempir Ey suyun şımanday yarın bay Korksa da cütük aydın bay Korkut otkonda kara kuday Kokuy güneş kodumdan cay getkedi kempir Otomoy yalnızım tut Emir çok oldu da yalnız dey Tuyakım ay gempir aydasın kada kanday dokuda buday gempir Tada geç girip men botodoy bozdok doyduda buday gempir Oy şıldıra bakıp da turçada O kokuy top bir kaldı doy budağıma gempir Çarkırap kuyup turçada Özümüyle ve çürübün aldım çırağıma gempir Ey karakulu Oy bulgur sık getirip saldı de yabandı da gempir Elime atıp aldım doy badamdı doy gempir Oy badamdın atıp aldım dep Hakçıyım yalnız kaldım dep Hayda padam el cürtka özümdü de yalnız yete dep Beğenmindi ve kumdan boydum baramdı doy gempir Bir ayılda Japar Jipar деген эки жаш бирге өсүп бирге чоңоёт. 10 жылдыкты бүтөбүз. Андан соң жогорку окуу жайына кирип, аны бүткөн соң баш кошобуз деп тилек кылып турган маалда 1941-жылы ата мекендик согуш чыгып, 10-классты таштап, Жапар өз каалоосу менен майданга аттанат. Даярдоо курсун бүтүрүп чыгып, алдыңкы чекке согушка кирет. Батыш Украин фронтунда Карпат тоосунун аймагында фашисттерди кууп чабуулга өткөн мезгилинде катылган минага капыстарын урунуп, эки көзүнөн ажырап осколко тийип, Жапар сокур болуп калат. Госпиталдан чыккандан кийин бир медсестра айылына чейин жеткирип келет. Айылына келип, айылынын аман түгөлүн уккандан кийин бир жеңесин чакырып алып, Жапардын дайынын сурайт. Жапар ал кезде жогорку окуу жайларынын биринде окуп жүргөн болот. Барып, Жапарды эшитип кел, бирок менин дайындапамды айтпа. Башында ниетибиз, тилегибиз бир эле, азыр болсо майып болуп калдым. Кандай ой пикирде экен, өз башымдагы кайгыны өзүм айтып, жообун өзүм угайын, деп жеңесин жөнөтөт. Жеңеси келип, эр билөөнүн баары майданда жүрсө, кыз келиндер чогулуп көңүл ачалык деди келип. Оюндун башында өзүң болбосоң болобу деп Жапарды айылга эшитип келет. Кечинде алты бакан селкинчек байланып, жалпы жаштар тамашага чыгат. Ошол жерге Жапарды эшитип келип, астына орундугун коюп, колуна комузун берип, арыз арманыңды айтчу жериң ушул, Жапарың ушул топтун ичинде дегенде, Жапарды көздөй Жапардын айтып турган сөзү. Аралап калкос чарбагын, анда кызылын үзүп алманын. Ардагым Жапар сен менен, мен аралай бирге барганмын. Аман биресен жүрүсүңбүң, эй, менин абалкы сүйгөн жалжабым.
Ата vermeken el üçün men attanıp sapar tartkanda Akşım karguştay talpınıp uşul ayıldan jönüp jatkanda Kol verip gözden jaş tөгүп ey kalgansın gayrını sadıp jaş жаңды Oğ jalımga çulganıp men akopta jatkan күндө da Ajalдар тура тартылып кийин азапты чеккен түндө да Ардагым жыпар сен ойдоп ей жүрөгүм сен деп косоткон бир ганы Кызуулап кууп душманды биз Карпаттын тоосун ашканда Каршымда мина жарылып мен капыстан түштүм капканга Өзүмдүн билдим жоктугун кийин госпиталда жатканда Жарыгын көрбөйдү үйнөнүн ей бүгүн жаш башым калды бейпайды Жарыгын көрбөйдү үйнөнүн мен жапага кантип көнөйүн Азабың тартып жүргөнчө акырет көздөй жөнөйүн Убайга салбай мен дейдиң ей жыпашуу берсең ичип өлөйүн дегенде жыпар Жапардын жанына келип колун ийине таяп туруп өзүнүн оюн Жапарды көздөй айтып турган жери Жеңишко менен кайткын деп сага жөнөртө берген бүлүмдү Өчөшкөн жоонун зарпынан жапаш өзгөртүпсүң күлүңдү Арманым жоктур тагдыргаң ей бүгүн аман бир уктум үнүңдү Кезинде кызыл гүл эдем жайнаган сен анда жаш кылуу дедең сайраган Каргадай болуп отурган сенин караныңдан айланам Кейбе жапаш мен үчүн ей түбөлүк башымды сагаң арнагам Береги белес кайкыдан биз аш жөмөзбеде кыядап Азамат эрдин белгисиң андай казатта жүрүп сынадап Анчейин болгон иш үчүн ей кейбе кайрасыз жигит муңайып Акылың бар эсиң бар мына партия бар да көзүң бар Эмне дерекен жыпаш деп мени сынап турган кезиң бар Эки көзсүз болсоң даң ей кейбең эркелетер өзүмдү Айкашта намыс бербеген мына ак калпак кыргыз элиң бар Кадырлашып сыйдашар кашыңда мендей теңиң бар Өз теңиң жанда тургандаң ей айтчы миң өлүүгө кандай жөнүңдү деп экөө баш кошуп ошол жыйылган жыйын үйлөнүү үлпет тоюна айланган экен Кыргыз элинин алп акындары Токтогул Эшмембет кетмен төбөдө элчи урдап жүрөт. Бул эки чоң ырчыга эч бир ырчы чак келбейт. Бир күнү экөө кеңешет. Эл ичи өнөр кенчи дейт. Эл аралап көрөлү да кыйын ырчы таап айтышалы. Ошону жеңгенден кийин анан кыйынбыз деп айтышалы. Экөө ээрчип алып алайды көздөй аттанып калат. Аралап кетип баратса алыстан калың айыл көрүнөт. Айылга жакындап калганда кылкылдаган калың эл жыйылып турат дейт бир жерде. Бул эмне деген эл болду экен деп жанына барып сураса, Абдылдебек деген киши той берип жатат, şu Абдылдебектин тойу дейт. Ошонун тоюна келген эл экен. Эшмембет Токтогулдан 2 жаш кичүү экен. Токтогулга айтып тур тога, şu жерден ырчылар чыгып калар, өйдөрөк бастырып карайын деп. Токтогул Эшмембет экөө ээрчип өйдө жактан карап турса, элдин ортосунда карагашка тоорчага ат минген, кайрыма жака карчык кийген бир киши турат дейт. Бул киши ким деген экен? Тойдун ээси Абдылдебек дейт.
Anın janında andan kem gelbey, semiz karager aygırga mingen, kayırma jaka karışık kiygen dağı öyle oturadi. Bul kişi kim degen eken, şu kişinin atın bilbeybiz жаңа ele keltirdi. Eşmenbet Toktogul kayta temin uluusuz toku. Toydun ezi avdılda bekli sizdirdanız. Yanındağı jigitin atını eşkim bilbeyt eken, azırınça atı jok mırza da ben ırday turayım. Kiyin atı çıkıp alar deyip. Başta toku deyip, oşunda Toktogul başlaydı. Aralap gelip turabız, amcıyam bağı tösündü. Aylına toy vergen, Abdıl deve gezem bir deytan deşmem bet. Kalap kelivırdadım, bir-ki kare germingen gösöldü. Abdıl dağa senirda, menin atı yok vursam esemdi. Eldim bari gülüp karap kaldı et, anda tokum. Eşi tuvuktumga vardı, en daytayın salamda. Eldir bütüp toy vergen er Abdılda veg aman bu deytan deşmem bet. Eledin bekli Toktogul men dalada kalambı. Eldir tütlingen kara ger, berkin el bilbes mırzan aman bet. Anda tokum, kadırımday tam bilgenge, kayrıma zot kiygenge, kasanalı toy verip kalkına baydan kiygenge deytan deşmem bet. Kalın topturday tırçılarga alap beyli süygenge, kalağanın Abdılda toğu kaşına var virenge. Kadırın aytıp men turam kareger tandap mingenge, kalağanın Abdılda sizge karanlar baştap tö berse, kaşında turgan atı yok meni kayında da bir yerge. Anda tokum, güzep kelivırdadım, gürökü tandap kiygenge. Küldeti velge toy verip külpetimin tiptigenge deytan deşmem bet. Külüktü mingen Abdılda toğu gükükte sayra iğrengde. Argimırda temes bijaktırıp beyli süygenge. Güzep turgan al geçin, sağa gülük berip ton japsa, kaşında turgan atı yok meni güyölöte dirjerge. Deveşmem bet Toktogul basılganda, Batı yok degen kareger atcan, kareger attın kaptanına övöktü alıp, ancı yandın ovonuna salıp, Toktogul Eşmenbet'ti gözde kaşırı vurdap koya verir. Görse ancı yandan çıkkan ataktı Kara Kurman degen akın eken. Kara Kurman komuz bilbey degen, azan ayta turgan zoğun kulağın uçunan karma alıp, kes-keste bayağı Eşmenbet Toktogul'du gösteri, kareger attın kaptanına övöktü alıp, şu kaşırı vurdap et bırakırlar. Ha, erişken ekene vurganım, evin tapbayırdadın, atın bilbe hangıldap, adamdım barım bulgadan, ökövünden kememez, ere gitsem kırdalım, angıldagan sendeydin, ançasını aydap kuvgamın, aydında şunday toy bolsa, arba kısmat kılgamın, ali bilbe tekensin hanciyanın kurmanı. Ha, keldin ersilere kayaktan, ketmen töven ayaktan, baraytkanın şul bolsa kutulbaysın tayaktan. Oroy münezirçilar, orundu söz yok jay aytkan, erişip kelgeni kurgan, elge sözünü çekurgan, elan jiyan gürsüybeyt, ertere gelden keturgan, toyga gelip süyleysen, tolgonun barkın bilbeysen, tol bozu kabul kudayga, bolgonun barkın bilbeysen, tolgon eldin başçısın, tol menen taşka süyleysen, toktoy turgan kirçe, toskan yönün kim deysen, tavılığını kirçalat, kantıragan sen deydi, üstüne dal ortağı bir salat, muzovu kendi jağı sat, murdundan kanın ağı sat, atındı jıgıp alışat, ayavay geltek çavuşat, 6 kişi tokmoktuktan aylığına çeyin barışat. Elden surap bilbepsen, ekir çimenin atımda, atın tapbayır da sana akındarga makul ba. Katın alı berdeysen, katın alı bergende, kara sakal kız talaga kaçan yedim akında. Katın emez pistin el verbettiğim bakırda, Abdıldanın toyuna silerdigim çakırda. Kaykıca kara til, havarın nukkan yok bilen, kadimki kurman akında. Çertmekçi bolsan çertersen, çenime gelbey getersen, akın bolsan aytarsan, atının başını tartarsan, 6 tıyın pul tapay, ancıyandan kaytarsan, kıyakçı bolsan kısarsan, kıyın bolsan usarsan, kıyındığın yok bolsa, kıyalın eldin busarsan, çomokçu bolsan jortorsan, bende yol borçlu görsen korkorsan. Devurdap bitti deyik. Eşmenbet Toktogul ökö suv sepkenemede basılgan, Eşmenbet özü bu uğradan da gekçilik şiledi.
Bir de erişken ırçısın jengmeyince üyüne şeyini elçi vurdap keteverişedi deyik. Eşkimi tayttıraylan ayın toka Kuday gökten tilegen üstü jerden berdi. Aytsa turgan akın özü geldi deme aytsa. Sen kadırыңды getiribey, sınыңды busbay, Avdıl devegin aytıver, kurmancayım men özüme koyuver dedi. Oşunda tokon başlaydı. Anıp kelgen eken bir soy, Avdılda çoğ toy kılganda. At çavuşup baygalıp aylı jete jirgalga, aytmak bilen başkanımında yatanın uğulu turganda dey tan deşmem dedi. Karabayır jete oy, kadim kügüylük buğdanga, kağladım ele bir önü kansa adam intip turganda, haydan ayttım toktogul munday kadırdı bilbez durgan. Anda tokum, Avdıldanı karaçöy, zoğu bütken sögöttöy, zor oluya jölöktöy, somduğu jurttan bölöktöy, zor burdasan bol boyu bol bosu yurtka tengelpedi tan deşmem bet, soğulup kalsın atı yok, bildirdi sırrın demetpey, sompoңda bayran arsılda soğdeger bakkan döböttöy, söyrük jürgeni teken tokuşunu somdoydu da jönöttöy. Devurdap jatkanda, kurman atından düşüp gelip toktogul üstüne çepken cevap. Hem tağalar azayıp köpkünümüzü keşirip koygular. Je ököylü kılıp gettinger, je külüktü kılıp gettinger de Eşmenbet'in koluna 100 ton pul verir. Toktogul Eşmenbet kaydatay Eşmenbet. Şu kurman ona ırçemez eken. Erteden beri gördün alıp jeriden alıp görgös alıp orada vatavuz. Adam kerçiliğin kılıp aldığızga gelip olturat. Şu kurmandı jakşıla orada paravuzga koşup alaldı ama elge tamaşa kurup verildi. Başta elinden tokadıysa tokonda kurmandın döngüdün makta vatavuz. Kulakın kişi turbaybı, ancıyanın kurmanı. Orundu çıkıp jatpaybı, bunun osundan çıkkandırları. Ağana çapan ton japsan Eşmenbet, seninden aldığına gelip sıyla deytan Eşmenbet. Kulağına jaktıbı, toga kurmanın aytkanırları. Al kokon elek ton japsa korkkondan sıyladı. İçi jok çapan bergengin için süyüp kaldı bı. İçkilikten sandalgan, bu da bir it kıyaldı vurgan. Anda tokum, maga çapan bergende, senden aldın somungdu. Jalgız elemen emes senin dıgıldı jolungdu. Kurmunun ayırçemez Eşmenbet şilte verbe kolungdu deyt. Anda Eşmenbet, ıhtagan kişi geyiptenip tokan ırday verbe tonungdu. Al Eşmenbet'ten kısılıp korkkundan kıldı jolumdu. Mintip joldu kılbasan aldıma gelip durbasan. Geç geçeyin gel tek tep, kurma şişitet bolçum jonungdu. Dep tamaşalaşı vurgaşkan eken.